Hobennan, Aruba ta sumamente orguyoso di boso. Awe cu nos ta para akinan cu cuater minister di nos gabinete, cu nos ta para dilanti di e sede di gobernacion di pais Aruba pa duna boso reconocimento, esey ta un expresion di gratitud, un expresion di aprecio cu nos tin pa e labor grandi cu boso a haci. Awe mi kier puntra, ban lanta para nos tur un rato, duna e hobennan aki e sentido di aprecio cu nos tin pa locual nan a logra pa nos. Hobennan, nos a sigui boso di cerca cu television, nos a sigui boso di cerca for di nos casnan, for di trabou i unda ku nos por tabata ta, si tabata riba un iPad, riba un telefon òf riba televishon, henter Aruba a konviví ku boso. Kada inning, kada momento ku bosonan tabata riba e tarima ei, Aruba a biba ku boso. Pasobra ku bosonan ta representá nos futuro, pero boso ta representá tambe e dushi isla aki ku honor y cu un performacion cu a duna henter Aruba un sentido grandi di orguyo. Hopi bes nos ta sali y organisa e tipo di reconocimentonan aki pa tur esnan cu ta haci of ta destaca grandemente den nomber di nos pais den exterior. Pero mi ta kere awe para akinan nos ta reconociendo hopi mas cu djis un logro. Nos ta reconociendo y lagando lidera locual cu ta biba den curason di e muchanan aki. Hopi bes den bida nos ta lanta y no tur mainto nos ta pensa kico ta e siguiente stapnan cu nos tin cu tuma. Y hopi bes nos ta lubida cu den nos ta biba un curason cu eigenlijk mester wordo carga y lidera p'e sentimentonan dje futuro dje pais aki. Esaki ta e muchanan sinta awe nos dilanti. Nos hungadónan ku ta karga un kurason grandísimo, ku pa lunas, semanas, nan a lanta i nan tawata tin un deseo pa yega Williamsport. I esei tawata liderá kada desishon, kada akshon, kada paso ku nan tawata tuma. No ta un dia nan a prepará nan mes, sino tawata lunasnan largu. Un trayekto di nervio, un trayekto di soño, un trayekto di sa ku nos kier yega un stap mas leu den bida. Mi deseo ta pa nos tur na Aruba laga nos mes liderá pa e mesun deseonan aki. E muchanan aki a sali bai Kòrsou, nan a lucha, Aruba tabata pendiente, nos tur tabata nervioso i nan a logra. Pero ki bunita tabata ta pa wak ku despues di Kòrsou, Aruba, dos aña konsekutivamente a yega Williamsport i e biaha aki ku un adelanto hopi mas leu komo supkampion di tur e timnan internashonal partisipando.